Acara ini disponsori oleh Pamirsa, indik panglimbakan COVID-19 nasional nyihnayang penedunan ring tanggal 10 Agustus warsa 2022. Wilanganipun tedun 5.000-an diri, saihang ring rahina sadurungnyane kantos 6.000-an diri. Indik pasien padem kantun maweweh dasan diri, raris pawewehan pasien kenak COVID-19 kauningin durung nglangkungin wilangan kasus anyar sane kauningin wenten 4.000-an diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan, nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 kantos langkungan 5.000-an diri, dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 6 yutaan diri. Selanturnyane pasien kenak kauningin wenten 4.000-an diri. Indik pasien padem wenten 18 diri. Raris wilangan pasien COVID-19 sane kantun karawat wenten langkungan 50.000-an diri, miwah suspek wenten langkungan 7.000-an diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.